дыравыларын күнді көрәтшілер бі. Бейге республика бұтығар төрі әбіт тыл бұт, культура бұт, төріт үгестер бұт сайдыларғыр ұраты болғымтану ұра бұт етақпына тыспатын болу. Ол құрдық кен Россия келетігер бұратты Татарстан, Башқартастан республикаларғыр құрдық националіне өрәқ қағалара, чинчер институттар, культура тәрілділері айымнелақтық лөлейқымсы тұралар. Национальный кинеге кығата көрдірі рейтінлері кампания бұ барта сайды керхеттері боладар. Қағыңғыттан сағылан беге омук бұғытынан ұратыбытын өйден өренекті ақпетін, онна сайдықты ақпетін өйде бүпі болой. Итінні кейтіктір үгіске еқай өскер болықтақтыр. Білден тұрар, 1991 жылға национальный оскола саңалы сайдар концепциятын ылынық бұтыттан ыла бұ маннық сығын өске әбіте. Оның бүгін омук болар ұраты бұтын араңатчылыр. Тын интерес бітін көміскүрге анаммыт национальный концепцияны ылымып бұт, отут сылығыр аналлақ бері бітін сағалы бүткінді доғыттар. Беге бері бітігер әйегі бәтке дейін білер жоңғыт күттің ұлалар. Ол құрдық Российский Федерация народтарын тылларын өретері Сақа Сиринаға филиалын научный институтын ағаяқ санақ народтар үтчаттарын түмсетін председателі Михаил Васильевич Кирвашапкин. Үте өкінінен. Сақа республикатының оларын обсастыванынай қолбауқтарын сойуын председателі Геннадий Иванович Охлопков. Үте өкінінен. Саха республикатын үйерағын онна наукатын министрі Михаил Петрович Сивцев. Өте көйінді. Айы күғата оскола Саха тылын онна литературатын ұчутала Российской Федерации сұруятчыларын сөйуін члені Рустам Николаевич Кажымкин. Өте көйінді. Онна Саха республикатын үлтіменін наукаға, үйерекқа, культураға, сонуну кеңнік тарғатары сетемінерге онны обсастыны дәрілділер жылыларғыр сіз комитет бірседәділі педагогическая наука доктора профессор Феодосия Васильевна Габышева. Үте күнінен. Беге кәпсетебетін сағалы бұд, ол құрдық білден тұрар, беге аңбастан, ол отчетоғы 1991 сылаққа төннөмміт, қайтты қағаламмытай бұ концепция ұлылыта, кем онны үлелерге? Итінер аға Федосия Васильевнаян сағалығын болу дей? Тұн бары наға чөйел кемнер демет өйдіу бүт, ханы бүт, тұн история хайдынағын ай, бұ бігі обшыстырт хайдынағын ай, сен бір бұ омук туспор ұтытын тоғылурға, оны көрдірірге әлбәқ өле барар, тұн құлора бігі республикат әхір сүйіс сылын бәлет әрі дұрыр дей, онын әме бігі бәбіт республикат ақпын тұллақпыт, конституциялақпы тенген бартын әме ұрытыған аммосапып болын, аюнскабы болын, ұрдықтылға болын, ұрдап болын бары өлелән келдіқтірі дей. Онтон алтуын сылларға, түгінші тоғысы алтуын түйет сылларға Николай Иванович Шарин олық жақшы бұ төрәбітілінің өретіне тұрғырсан бәйті тақалар бұтын бары бәкке белебет. Оттон тоғығыны сылларға дойдүр дүнен офсенен ғылы, ғоғыс болылаға, ағын 5 сыл кәнттен барта, бүтін үлелән олар бұд, әбеске хөйіс үлдінен үлелән олар бұд, өрекпіт системета, ұларыян, атын көрілер бар болынлар. Яғын 9 сылттан Саха университеті бастан олық лаборатория тәрінен барын, ол лабораторияттан хағыла бұттыра, оны ол сағына бұл бігі қай республикатыр бұл білігінде бар, ол сағына научный статустақ, бұл қақы әрінеға филиал бұттыр үтіміктір ұсқолын чинчер институт бар болын, бәбіттір үттірдәқ болын мұт, олық күйіске әйтенге өлі бар бұтым. Отойды 91 сылдаққа провинция тақымығыр жағылы ұлы бұтынан ағыт бігі, бәрімден үлетін тұхынан үтімен әттім. Маңнан үтінеті яқпен бағарамынтыны Егор Петрович Жүрков бұл концепцияны түмен үлетерге оңырғы сүрттәң құлхан қылаттақ. Оқылман лабораторияны ол кемінге халай бұт, мен олық Августина Васильевна Иванова, олық Броста, білген олық бар қарақпар көрөбін. Лаборатория халай ашыта бұн олық әлбәқ жоны түмен, осқолылары, ұчуталылары түмен сүрдәң әлбәқ өле бар бұтады оғынан. Оны түмен әтекпен бағарып маңына олық республикаға бәрі үлелі ұлырыр ұчуталылары күтті бұттыра. Мен оны
ордукто хоглам не тиех пембарам бо логуно Василий Сафронович, Лука Григорьевич Никифоровтин, бедреме концепция барала на орбуттера, он эти икки барал, Егор Петрович халат на ногу барал, Анастасия Петровна акатта гастах, он ол бо Логунов Василий Сафронович, Лука Григорьевич, он говорит, барлары бар тохол бухан, улахан бай, шуй бай концепция тахан кэрбэте. Де принциптеры нырыты, олох, манна тох кирияхтағай, хайдах улэ лияхтағ бэте, олох, хас бидди ки олох кыттан улэ бэте. Он не гэнэ бэт отон просто бу, эльбэх, отон бэбэт көрюлэх болам мэт, эльбэх, отон джон улэ бэ, он ЮНЕСКО тахамыгар кытта, Улахан, манна муньях ытылды бута. Барамя өйдер болуқ тақтыр, ЮНЕСКО тахымығар муньяққа Российская Федерация субъекттерін өрекке министердері келеннер, манна муньях оң олды бута. Онна тұн бұ ЮНЕСКО тахымнақ бұл, Улахан олсағынағы ЮНЕСКО тәлтетін халай ашыды күттілақ, Улахан манна муньях бұл бута. Отон Россия атын субъекттергер уже әлбәқті хүджан кәпсетін бұл Татарстанды болын, Башқыстанды аңыр болдын, концепциялар оң ұлылан, ұрытылылан, онтон дойдүрдің әмелен ұлыған қамсағын бар бұта. Тәт тәқпіте сүрдәң әлбәғат еқпітін сөп, мен бүгін наға өребін бұл беге коллегалар бұт, әдер жоннор, бе тәрбітінен бұл концепция оғылыра кәлен олар олар, бұл концепция, тұн хүрін түміктері тұғой, бұл бүгін бұл қайдақ көліне тағыста, қайдақ қайдақ көлі еқтәк бұдейін кепсияқтара дейсаны бұл. Ага, нага чуги кдже ките мин тинч тоа се тоа им бирсела нага и дивен и ти ЮНЕСКО таа менан андо иду таа конференција била наспота, оно нага ти интригни джондар келем барбуттера кдже тагане, оно нага бихире биттера бо сака сиријер кдже олох нага надала хонна кдже тагано олох тох нароттер интересирен комискур, оно нага ин нарар, хеп кинер бујерехтерен тол бихтол бутен са ин нарар. Культуравтан се индар, он угестер битен, сергутер, бо документ бала оди вода, хайдар документ, Аллан релеритан хайдар, Аллах кинер бејлер хургелер кога оди во курдукете. Тоа бала анеџе, ол кенитен чакчида ане бигини, бо атен нороттар, бо манна келбит нороттар, херген, битен расир дунен отчолорготан хилли бар битен кенитен билентор, хайдах бо биги, олрохтах бите, он хайдах тах бите дием бапроске, епит келбит курдукете оди вода. Де, онна күдікті Физусия Васильевна әнға әпкеттен, манна бұ концепция оғылырден бап, өпсенін өйді біл өскен таққы бұта. Ол көліне оруыбына бұ студия бұтер келін оғылыры күдік наға долғы тұла. Онан болдағаны тұн бігі кіндер күтті білеген, бұ концепция сүрін тос қолылыры қайды қайды, ол тұғынан кіпсет еқай. То бастадан туран беги отчетова ки мене октябрионак пионер болан сиуре каде гадер олар бирсел урену олан кис ко уроктергар јуренер бу упут јуренер сагала упут оно таханан бебит осколо утгар или битна ногоран тахарар сата буллах јан болухтах петиен ми еде бил кијске ки бит осколага етен хар бу кокодук кадик мин бигме кунге концепција ова та вондиен толоро етиак пинсеп тоа јетерге Очатого ке мене дик лапа септеох бухарни илллан беги бу республика бутер олорор нороттар тох сурин бебит ати нах пати он туи бутун беги хайдах канан бирге тута хадиак пати диен токуга иллбут бухарни тумига билин келенор. Манна сиспатим боло тер республика дутинен билинги тюрдан нах бу отуттах чаттар уксуте. Концепция оғылыры ден болалары болу. Бары бүттін сақалы, тыннақ, бүгелерін үвестерін өрәппет ден боланалары бұд. Негадан бұнты бәмеме үлебәр қамнаспар күрук етіне тұта әдебін. Оғылынды ет әрбәр, жөніңгітті кәпсет әрбәр, әті сол татын кәпсейін. Білген беге атын ұраты қамсыныңлар бағалары ден білетен көрі Нороттар бейлерін, культураларын, үгестерін, тұтағаджаларын, қайдақ қанан өссі хайынларын тұғынан ұрытығы жүлдегі күн бүйінгерлі әлбі. Дойдыр дүзінен ұлан құрдыққа бұ татардар, башкирдар, білген әме тұспа саңалығы көрігіні тәрі әджалар. Ол құрдық беге республика бұтыр әме бәйлері тұспа ханалақ, Олардан учиталар үгістері, білігіне мемеңе қа кәпсетігі тақсалар. Бұйылғы үйірақсылығар бұ бігі кейір бітер
Каян даганы бәбіт республика бұтығар сақатылын өрдетін, онына бей республика бұтығар олар қотығы дойды омуқтарын, тылларын өретер туғынан күскі тұрсықта ақпыт темет. Федосия Васильевна болын, Лаппай Дюре болу, госпрограммаға өп қатчы көрін тұрабыт. Еті қамсағаны бәккеден жомыт бейір әбеті. Онын өйдөбіл бар, өйбіл бар. Бұнеті салғы барын ер туғынан көпсет еқті ақып. Мен концепция оғата боларын бұйтынан тұн өссе Лаппа атын өйдөң қалбытым ден беге бәбіт түрәбіт тұлбыты нәрі болбаққа, беге бәбіт культура бұты нәрі болбаққа, атын жұмы қытары культура бұтын тұлбытын тұппытынан қайдақ тәңінен көпсет еқті ақпыты, үлілі еқті ақпыты ден ұлыған ұйтықтар тұрбыттара, ол ұйтықтарға сөпті ақ бұғарыны ұлылан. Арас республика осқолылары бар бұ, омық тұлын өртер әмей күске үлі қамнас қағаламыты әті барты жөрелән білгі болып бұта, ол түмігер білінгі ұтшаттар әз тұспатын көрілі ақтыр. Оннық, үті күджік олық Михаил Петрович шулы сөпке олық әттің әті бігі білген бұ, істел ұрамуд, чақчы дағаны бұ, туық концепция көліне текелен әтін түнін әрерден олық маңны кебей халғынты ең келі. Де, мен халғы Геннадий Ивановичтың етіқпін барауын. Оғыларға хамын рахын тегетік. Иті түгенге, оғылар пионер комсомол ден соқ болбыды. Де, әйтіне қайта қайы үлілен бұ, ән бен әмей әйтіне бартын білен, білеген бұ халғы мүлі хеттерке болан де, дене оғыларға бігі туғы тұрғым болбыды. Тоғығын үкі ғылаққа концепциялыққа ұпсар боллағына, оны бұ кен араңаға тердер күна, әтіне қатшер күрдік күна, әркәйі дейін бұ түрет культураны ғатыры ғыран оғыны сайдар солу ийеті болар программа ұлыққа кербеті. Оныттан әті үдөсе сенілақ үшөйдік өйдіңілер тоғын алтта ғылаққа ийеті государствыны программатын бұғытынан өсөй білі ұлан. Министерстве келдеге тегер бігергенен әме хөптөғ жағал барбыта дене тек қанады. Жетінні хөпті бәйіннерен бұ ийеті үлетін ғаңалы тәрейі оныттан манна оғы олыран қалбаққа бәйеті көғілі әтчі тәрейі әтчі үріні әтчі боларын ұрдық үндікі көңге тұтан бүліне қамнағы тәрей біттірі. Күрджік бұр кәйі программал оққа кейірен эксперименттеріне бұласаққылар тәрелленнер, ұчталылар, түріп бүттер, нәйлене кең арағата қайдақ бұ сайды әйгетін тәрейіқтәғі деңе бары түмсен үлілі әбіттірі күрджік нергиен күргімнәқ үлі бұл бұттен бейгі үйді бұт, оны қайдар бұт оғыны сұллар ұрақан кәмінер әйтінен чәпчән, қайдағыра бұл бейгі жолық оғы сағы бәліқті әбіттергер білген. Мен әбір мақтанық тұстақ бұт, онына ол мақтаны бұт білетінен мен әбір білген әті өйі ғананы, әті қайысқаға үліне ғаналы тыңнан тәрейер күрдіккіні бәр кәйір кейре дейін программаны беге тобуламыд, бұл Федосия Василина ғалаттатынан, өрек министерствәтін өйі бөлінен, дала ғаннақ үліне тәрейер әбіддеме оңыз толыры бұтын. Кәмеме бәйті келер бұғылақ, бұйыл қылбыра кетігінші үлбі бір ғылаққа ийеті үлетін саңалы тәрейі концепсиеті дейін бұл өрек министерствітінен әме ұлылынна. Әркәйбіт әме тиен келді, оның қайдағыра бұл отуцылынны рәттігер күргімнәқтік ұлсан үліләбіт кәммет болылағына білген әме үті кәм қайдағыра әргілін келбіт күрді бұлына бұл білген үті глобализация болуын қайдағыра түрі түгіхе ұмну, қайдағар әте интернет түңі, атын культуралар сабыдырылы, үтірі әркемдергер, қайдағар әме ғаңалы көрімміт бұтчаттар бұдын ийдер бітігер білімін ийд бітігер әме хөптөғ кәм бәрілілен қайдағар әтені үккістің ұламмыт үлі ийд бітігер бұ қайдағар әме айымнылақ кәм түрі әңкелі дене тияқпын ма. Итинне Геннадий Ивановичте оғыны итиге ити эркея программа өрлесіпіт жонтуыны бүйін қайында тек қанады дианыбын. Қолыбыра білен тұра Анси Петровна Конешникова, Татьяна Михайловна Ильина, Чахурдуна Екатерина Петровна. Онна народ мастердара, олық бүте аммаға таққаннар, олық онна ғытарыннар, чүропшыннан, таттыннан, керей ғыджарыннар, олық бүте әлбәқтік, олық үлілі әбіттірі. Онна мен бәретен тұрмын етекім бағарым, Волков Геннадий Никандович, этнопедагогиканы бі өрек бұғытынан, науға бұғытынан, бұдай дүрдінен
Төрүттере шөйдік ұрылды бұт болан, бұл білігін федеральны тәхімге жаңа ити тұхынан бұл федеральны хақуынға келілері яққайын, оны тұпы маңны болғымта ұрыққайын деркемге ұрыны беге әркәбіт еккестен әрген келді, үшіге еден ұттын білігін менет еқпен бағарабын маңна алтығы бар. Ұры тұңыр бұт. Авторский белых, бедигин бары даны, өйдюр даны, баратын тұрын бөсі хайынларар, онын исторический өттінен көрер бола. Боромны әдір олары, онына кытынларан, бедигин өттін наха чүгей, етінлік үле баратырырды, халғы ол үле күйске бары яға дейханы бұн. Оны ұрыт бола үле әбетті авторский сколларын хаулахан тұқтақтар, ұрыллақтар дейханы бұн. Олары Михаил Петрович ол Сахабельгийске скол әтебінен, Сахабельгийске сколаға өреннәңін түргенік Парижке тейбетін бола дейі күрдікті мұны. Оны көтеп өткені күттірейді. Олар беге скол өбітігер Парижке, Бельгияға бірағы бүріксін өріне кәлелерді, төріппет Қайда қаря бұл қайысқалаққа қанық осқолылар қаяғандағаны атын дойдылар күтті маңық доғырды қолылар әте, үйірнәкшілер келелілер әте, оның атастағы бар әтеде? Ол тұқары қомыс бұты нұқта әдебіт, жарағында таға әдебіт, әді сүрінір олда. Оның бұл саққа омуғаден, саққа омуқ ұратытын, кені культуратын, біліктер үрдік тағымға. Же, етінде Михаил Васильевич, бұ әйге институт көтті, бұ төрүт омуқтар интерестерін көміскүр, онына хайындарар өттігерді, қолыбыра еті тоққа, тоқ үліне еті кемінге ұйтан. Оты білейін де саңырды, әме Федосия Васильевна әппетін көрдік әме саңырды етілілен де бұ үлі қамнас бар тұрыр болла дейді. Бұл бары білірбек құрдық саққа серігер алта ғаяқ ақсанына құтығын ұрыт олар. Мен бәйім әбәмен түгінші 999 сылақтан 2 түгінші 10 сылға дылы мен бәйім тұқы өрмедім. Асқолаға, сынан асқолаға. Қанды асқола? Кәбәй ұлғығар Себәң көл ден ламыққан дәйлігі бар. Оны бары үсті олын сағар алар. Нөтчалы, сақылы олын әбәнімен түрі тұлым әбәні тұл болады. Бұл кәлер сылға 2 түгінші 21 сылғыдан. Оған Международный десилет артынық языков, коренных народов мира ден аңды үйдіғандық әппеті. Оның бей институт бұты бар. Бұл бүтегі сылға институт бұт Российская Федерация народтарын тұлдарын сайынларға үлі ғыдар. Бұл қайысқаға, білет еқпін бағарын ғамай бастықыттан аңдойды үлдінен, олара тұқ үрдебел, тұқ қайды бол ұқтағын көрін оның ЮНЕСКО тағымығар ұлылы бұт принциптерге ұлы ғоран, еті үлі бар бұты әп, оның тұрын еті концепция ұрылы бұта, оның концепция кенттен екі тәйін шығылаққа, европейске тұлдар ғылдары денге беге тұлы үйретеге концепцияны, бартын жөрелен, бартылары, бартын жөрелен, түрәбі тұл бұт болын, нұтшатылы болын, омық тұлы болын жөрелен өретерге, еті концепция ұлғаған ауылық, ұлғаған әмеқім сағын әтті тұғынан. Отты білін Российский Федерация тағымынан ұлғаққа нұтшатылын өрете концепция тұлылына, түрәбі тұлы өрете концепция тұлылына, ол құрдық түрет омықтар, Россия түрет омықтарын, тұлыларын өретер концепцияден, то бейіріс бүлік отының сүрді ағамен активнайды күтті бұта, эксперті бұхетінен, әтиді аны келлерінен, оныңтың бейге баста күттан дүріңнік ұрбыты әппеттемін, оны әті әтіекпен бар концепция принциптерігер. Етінне болғана бұл әті концепция тосқолларын, бұл кені әтергеділі тұғын бұл ұлыққы келдерер тұғығар, оның де осқолалар ағылдан бұл специалистер құлыбары білімденен дей, оның болғана бұл осқолаларға қаянды білімне специалистер келек тәқтір болға дей. Рустам Николаевич, ән әті айы күғата осқола ұлық ғалымтын ләрдің дей. Ұлық ғалымтын механабыр айы осқола, оның Рустам Николаевич ұлық қайдары маңық бұсты спатсетімне әқтір. Оны же қайды қайты бұл күдік бұл тоқ концепция тұға тосқолылары әті әйі осқолаға тәрқайда кетті.
мин аригарахтан сагалых помбагарабан, окурдук бо концепция лобсайнан кайда кетинник сети хилахты күлэлэвитей биеги республика бутагардиен, ванна хите кемикетта кайда тух сети мнэгэ, билингиникетта тух сети мнэгэ диен, токуй дангардака наха элбах түгэни билимандык септүбэхиндерен түгэн көстүбүтүгөр ону мүчүтуп баккаре биеги жамут хүддэх хөпкө жахаммуттаревитиен. Холбрат яхпен багарабан. Манна холбра Михаил Фимович Николая пата тахче аттаныхтах кине аңандас эти огону итиге үйретиге улахан кардылары оңор бутун хин кине хапам этник турору кахеп тиенмин. Бүгүн эти яхпен багарабан. Иккинен боллагана Михаил Фимович бәйтин сөбеттерин бүгүтүнан сака народный суруячыларын чуга хаппыкки болар. Окурдук Василий Сёнович Яковлев Далан, Сапуран Петрович Данилап, амия тогоган эки лака сака конгрессигар бу сайды солунан ден улахан да калатын орбукке Дмитрий Коннович Сипсеп соруна маллан онтан да гана аттар. Иннегенен ити быстыспат сетимне. Колубра Василий Сёнович Яковлев Далан эми ити хылларга бу упсайнын салгынга бар курдуга бит. Билим ога хаспын хана көддөк бине. Тыгын даркан ден романы хурьер. Мантыкан боллагына наха улакан суалталанан ити бу концепция бар, онтон бу литература норока жайар эйкети баца бийин суак болла ди. Тохтан бар болу телевидениен бир каналлагын деби курдук. Онда бу тыгын даркан роман келбите олох омук тахымынан бу өрө көтөгөрлүүгө, чакча хакалар эбиппит деттериге. Манны кебиппит тогу. Чакча улакан суалталаг. Аны бүгүн чакча телевидение тухунан этелбите. Бичик национальный книга кыхатаме тогоону сылларга бар болбута. Же этиндик бүтүндүктө сөп түбөһөн бу чакчы халгын кытта хакылуу болбута деген этиякпен багарабын. Онтон ол түмүгүнөн эти энепетин курдук. Бу икытыгынча бес сыллакка айы кыхата деген оскола. Бу манда бар жаннартын бу колу Федоса Василина бухатчы онно кытылак кехе картыската да бар. Кине эппит тылан эпикадылы стенограммата да бар. Или баттабы документтера дағаны барлар. Оннан баллағына ити кытыгынча бес сыллакка айы кыхата бар болуктагы биттин. Бир саамый улахан кыйыта ол. Туокка биринен ити тогоону сыллар хагалыныларыгар сака гимназияда терилдер. Директор Николай Константинович Ширяев, билеген чокусы кураттаган сынанын гимназия болон турар. Ити хагаттан сагалаан. Ити осколаттан келин бес терилдер таксан келдага ди. Бес терилдер. Бес оскола. Олартан би бестер бу хага гимназия, онны бу айы кыхата диен. Айы кыхата бес аллаакка таксар, мен 11 аллаактан ол осколага уйлалийбин. Билеген бала туспа жеде тутулдан бычакчы төрөбүт тылынан үйрети онна ити образование диен кең колтаты керектек битнен да. Наадалаага бит онна бу бихиманы биди инники көңгө туттабут бычакчы бихиге кин туттубут болуктак диен олуктак баластыр үйдөндөр Россия поддержкалаан битлен турар ити үдөк улакан дбрс жени бу эки кыллаага тутутан үлага келлерин туралдар. Анын ити концепция ити бир аңартас колу бурга суолун көрдөк битине кине халканан бара турар. Эмнегенен мен этерим диен бар үгөстери бу концепцияга сыгынаак үгөстери улаата бихиги омук путугар сыгынаак үгөстери халкан бара туруктаакбыт. Кандара хуак итагас тихана атакпытна хөргүтен олох суох боллагына ону толкуйдан оңоран тахаран бу эркеер гийдин тухунан ким этте деген Ади Иванович итинни курдук. Мен этерим диен колубура эхийил бихиги сака тылын ушутолдорун икки сийихе болаары турар. Бихиги төрт сылдагы тети сийихе наха шүйдүк бу Федосия Васильевна көмөтүнөн терибиппит. Өрөк улак улакан өрөк өтөгүлүү бар эте. Ол төрт сыллагыты мен наха дүйбүн. Онтон бүгүн бу эхийил же ол эки сиез терилинагына биги бу бастыкы сиезге ылылыбыт бэйбетигер сыгыннаак, бу улуктак бласка сыгыннаак, төрүппүттерге сыгыннаак жаһалдарбыт төһө качча толбуттарын, онун кайдеки кайыскалаак баран ихербитин ол ону же ыйдаңардан көрөн. Ону өссө ону халкы бести кыл болуп олоң орун истакын үгөс боллага болду. Мен абар итине алган ыйыктак. Этиң Михаил Петрович катуган этиякмын багарбын ту бүгүн андай дүрдүнөн төрөт омуктар тылдарын 10 сыла ден билдирилдине болбат да. Онтон ровно биге то бу сиеспит болбута төрөт сыла кедер хылга бир республика сүз сылыгар эмне ити сиес ыытылынагына ол тутту халак болууга этедем тон кандай өртүмүктөр оңстук болганын
уверях министерства бетин была на гар киллерен комиссия териен эти учителлар баралан кыттыгындаран эти улахан терехин бовла денерен эбит. Оннук Михаил Петрович, эти небе не тере вахалсты? Эхил, бе республика бут сүз сылын жөрели беге республика бутер уверях министерства да. Человек народный комиссариат просвещения ден терлюбите месяц сылы бут. Онан барта кемигар септех терехиннер болуқтыр деген бут. Он там на тон, ты урстам это на работу кудук, уркуну он не блингане, ты не анкар доха кудик, кемиттен, кемигар, улахан, тюрдиттен, уларилар, тахсаллар, история, бие бары билен воровут, история, то он саллар да уларилар ин бары бевите питна хам, на ахарду пит блингин буллагана, улан кар доха, андай тюрдиттен глобализация ден, улахан иди бул киран турар, ону таханан блингин промышленностька Кихи бу бәтін орын тағарыр продукциятын сыната үддіқтәқтен, оны жөрелән автоматизация, цифровизация, оған үдді білдер бары бәккеден көрі өтті бұд. Итінне же беге қайда қынамыд үтчапытын, бәлерін түрік культураларын, тылларын, тутақыджаларын, үддіқтақтырын туынан тобылан жағал бұхарнылықтақ бұд. Ол оны жүлдіғергеті тірәхінлер ұлған сөптіқ, Ами площадка будет нам было втрачено бун, бем толку бунан бу беге битренер, битен учителар, битен то кашитам барамин саха республикатин уйраган кахате шурбе бирис уйага ден хангалы бу концепцияны хайнарар жахал ылдар кемекалдиде. Жахал тахсаргарта билден туран беге республика бут. Бастатон туран ого ояннаргар оголору хайдах итихтях пити дентен сагалан бу республика бутыгар саңа беге бу уяга нороттар хайдахынан төрөт культура бутын тыл бутын туппутунан теңинен жөрелен бирге лир хамсыр жон булуктах пити дент бу ыйтыктарга коридор кирен түмүлен бир быхарны булу дегенин. Михаил Петрович, и ты не был лана, мин ванник этих баран, и ты беги был лана, и ты ого, омук будет на урота та, бу беги холобро, олор будет не терпетир онда, билен турар, кин омук будет на туку сатира, тука кахтага, тука жордага, и ты барата арлан, бу кине и николагар белен боларгар, блин, хурдян трене программалар балдар дите, word skills, ди, junior skills, инги, и ты программалар механавар, на что тебе холор будет на риллар? Аннук, и ты дигнер, беге сакабут сериал олус, септех программалар диханы бун. Ровно кирен бирде. Ровно кирен бирде. Это world skills, junior skills, ден курахтерге беге холор будет сети хилертан билден турар, ты сериал ого улагаса стегас пола. Оно таһанан беге дикерге митер ого эми улага чугас полуктахтен идебил лаппалар болан. Күстях кыйылар келелдер диханы бун. Беге республика өтүр дүтнан камсаахын, ханалы камсаахын. Эми балай даганы күшке терлен билин. Үлелей турар. Хана камсаахын. Бәм эдеби бертон беге бәбит бу народ мастердарын кытары ықса капсет эми теме осколага үлені хамнахы тәрендақ бетіне оғы бәді қарар дағаттан народтың историятын үгәхін білер болу дегені бұн. Ол күрдің бәйім табы кестәвәкет тақа ұрқаттан дағаны көмбейің әрлі темир ұстарын күтары өліхен тұн аргадик темирінен оны мана оңыра бұн, дәрігіра бұн. Мас ұстарын күтары хиджамын тәмияны кәпсеті бін. Ол кәпсеті оларымын ханы бұны. Бе бұ тоғаманнық жағалары осқолаға ұлым апып болар дейді. Онна хабары әр жоннар шөй байтық оларын әрінлер қоридан берілдер. Дегенер, беге бұ темері қамттан ұлық бұтын сөбей, бұ темері беге ұға арабыт, қағаңғыттан маңық беге темері ұға арабыт тен. Етінік әме жоннар кәлінлер оғыларғы бәлерін, білейлерін бердіқтеріне өсе дірінгі тәк беге культура бұтын өгістер бітін өртеді. Ол күддік әте арчы жетін үлігеттерін күтірі әме ғыддан кәпсеттіққа, келінлер баға ханалары әлбәқ үтчаттары арчылағыңа жүгіқтіқтақты. Еніктеніме толқұйдақтыр. Орқы кәмінәғі арчылағын қайдақ әтәйді. Білігін тоқ ұлыры екейді.
Итак, у нас теперь энергии оглобуталось, чугастык кумбиюнга корах делар, оно историятин бартин уйретен, тохлори барбутен, ами научна бартин сурьян осколага методической кемякудук хангатен тирилихтех. Ол темигар чатур беге бу билинги улухан улари болотрар кемигар бәбет культура бутен тутпутнан Хоруяр, юхеттен информация, ну, которую били бы хитнен берет, боллах бы не били ген, ого бейте бейтин, юретер, юретечи боллар тахамыгар тахсыхтах. Болата саңаттан саңа біле айдарыгын арыян, хаңалы, хаңа информация, хонуну бейте тобуларын курдук кына бейген, ну, хөпке хайыз қалан берияқтайық. Бүдет жоғыны біле тыппалақ, хаңылы өйді ханалақ, онын әтергедері бейлерін, проекторын, көрулерін, хатан олыққа келдерер үтчаттыр. Хиргеди, республика наха кен, наха кен нелемен тох территорияналар онна буллаан кулабрете котоха олык рахолор оголор. Кеннер кайда кайдалар итинне тох териллери кайда кеннер кулабретинне бу бейлерин жоғурдарын сайыннарлар сайыннаралларгер. Итинне билен турур үлү бөгөтө барар буллайди. Хатугу сирге табагыттарга, табагыттар оголоргар кечүү образование дейм бар. Эти именно наварал ауз ушигай, бии эдер учаттар, онна аголор кинлях мухтарнан тахтар болади, онна алхтара айлхан гутта себестях. Ну вот бете хатоламат алх бете итер үгестердех тех техтер, они тебе им барич что бете гетти дерди хвороди ити тиге, ити такаи ухую эй генитерии ити барата тон Келимник телинанере офсе тон биеги аханнегере ишуге сити хилях он ишуге жоннор итен тахарар боллах бутчон тон олихин мин бу билигин тон ордукта хогламын этияхпин багарабын атын хиттен келбит жоннор хого мақтая көрілдер бу биеги уэрети эйгетин терил битлисе бу икки тэнч он хылга он икки хылга инте анды ютағы бандиені күттілілі әпісе онна хулара бу Ухуяннары қайда хайыннар яқтақ бұты деген. Онына келіндер көрілілер, біле отын барта олық атын дойды кейінің құрдық болбаққа бейбет,
төрүт оюлардах потоолор хайнарар, бебит методикалах потоолор онималардах потоолор хайнарар, бебит шталдар бут бедер улак аймнилах падек, баспитатидар бут аймнилах падек, үлелиллер, он көрүндөр сөгөллөр, он тети билген холлар эти вол скилста, юнир скилста хайдактагыс бут, тоди дахы олттогон сылларга сатабыл кирелегер, мөккөр бөгөт эти тугунан сатабыл ген бу маннык эхеге турдовой обучение до технологиялар ден аттык таакыт он беге сатабыл ден аттатыгын ген үрек предмети бәтеме туспа концепциялар, туспа методикалар, туспа бири үрекер барта бу комплекс кулра терилден барта онук оңулдан бу билигини тиндикке келдеге дөлүн бе ол вол скилс да юнир скилс кирегер бе тогон сылдырга основаны уруп тени тахпетне бәбитигер бар тон төрүттери атайынларын эме билген андай дуга идди билге турар гоны эппетир кана ордак бити билден турар аныгы хайдыттан халбат курдук онно эсе бахыя индики баран хер оолдуру би итияктак бити ошондон ки үрети ис кохонна эти биги бебит базны учемне баламытыгар час бутын көрүнөммет эбинеммет оно үбүнөн карчынан хачыемыт хүтербеке келди бит Одним бы я атын субъектор, го ходор Татарстан да болун, Башкистан да болун, кинер би хитте не мие уверенеллер, ото хорок команды ки хитте ха кинер тенер би уверенер курдук. Кинер би хитте не уверенеллер мие сурдэ ха элбэх, он то не олхин то не бирин эти ехпен багарм то бо республика кинер мие гитлар атураллар ди. Мие хурдэ анке тэхеллер күтэллер, бирин болу би хир андой ду тихими тихигер, уверети тихигер. Бэбит эмэ туспа көрүлэх, бирин тахамыча, осколалары тэриен, уэрэ хайгэтин тэриен, Тибирин кинеркетта полилингвальная, поликультурная, дина школар бутын, бэвит политикинская школар бутын, агра школар бутын, этикес школар бутын, уэрэк испоханын кетта, баратын тон методология бутын, ол бу тухпар научны төрттерттен хагаламмыт, билен качамыт үлэлэхтэх биттен, онатар андой духонутыгар эрэллэхтэк, кирэхтэх биттен ханы. Итинне Механавр кыджик би, биги бу республика бут, бу бүтүн Россия үрдүнөн колобра бу хайдылак тебистеңе бу билинини ылбыта бу билен турар олок национальный концепция ылыллытын бу бир олок стейтин керехете диханыбын онну буллагана итиги бары эттигит элбек би стейлер дак бит кыджик бигини билген билендер бат та айыгы атты премьерегер бирине яхтарын сеп боло оглор бу бирин колора дойду тахмагар анды ду тахмагар кайдак кирени хеллерин тон элбек мөккөр барды колора тон нехилиене дагын болдун бу арастын контролдор да органнар болдунар элбек вопростары берелер окудумран биге тон хөпкө теренен бардак бытна чакчы нотун да кастыркык так деген Рустам Николаевич кепсире болу концепциялыларыгар маңдайынгы эркеи программа ылыларыгар кени научный төрүттак он научный төрүтө диен тугуй дир боллакка төрөбүт тыл наука быхытынан бу ого уюлгатыгар олаты психологиядыр кайдак чайыры диентен онтон тахаран эти возрастной психология диен бар ону бүтүнүтүн таба туганан бу холбара саахын бу кердискемигер бу мандык сөптүбэхеребит онда кини төрөбүт тылын бахылыр чакчы ханатын расты катар бүтүнү этер боллагына бу мана тиеддере биттен онун көрөннөр чинчиеннер таардыктар эди олихин билигин бихиги олок улакан тирактаак бит эти араас вопростор эти бөтөсү эсиклинне этерин куддук ондук үескеатагына анын боллагына тун тугудагына колу бурулан көрөк кахып бу республиканский лицейга үеремит оголор бияагана тугаты республиканский колледж дегенде болду эди онно эти международный улакан олимпиадаларга бастыр оголор кимнеактери диен маны көннөрү ырытан көрөк кахып анда боллагана учуталлара колобур эти Илья Гаврилович так этелер хака оголору бээлере бу бастыкыттан ким токсуска дери ким умбириске дери хакылуу үеремит оголор улаата били бу эме уюлкаларын тахымынан бээлерин санааларын толуру этер онна ол этеннер били өйдөрүн толуру хайындар бут токуйдур өйдөрүн ханааларын ону хайындар бут оголор боллага ди ото мен боллагана билиген эме бу куара тейгетигер учутал боолорун быхытынан хорок ырдыгар ыйтыгылары көрсөбүн оголортон үйрөтөгөн үйрөтөгөн онтон оголорум үйрөтөр оголорум ийтин мен того хакылы үйрөтөрүм наханааданыйдиен чөй баатыгыны хакылы бэбиттен узара ыйталдар анан бир
этерим ден кинденге тоо онулуналлар онна. Эн бен төрөбүт тулгун толору билбет боллакына. Упсайнын бир тылы толору баһалаватак боллакына ханаган хитереп беккин ден. Тугара кара калан калар искер. Ол муннуллан муннуллан араска бартыр кубулуйон сөптен. Ырыттан сагалан ол бу тоокка эң арас серге баппат ханды кере бүгүгө маңкага кытта терден сөп. Эн бартыттан били мандык тай хеджек кан багаран калагын. Били ханагын иджахандергин кайна пеккин туйуллагын. Иннан каннар аны этер хелген көдүгүн тылын булат ибет. Иннеганан бир тылы олох улухандык толору баһалабы кеги көңүл болар. Концепцияга эмне ден урулда хандер? Бу көңүл болар ден. Иннеганан колбура бетин төрөбү тылын баһылырга ити көңүл болар. Онтон атын тылы, ылы тылы отон кухаган дебеп би байыр боллага деки. Эй ханаты байыр боллага. Ол гадан баран ол кехине хайындарын бат. Ол кехине байытын сөп. Өйүн санаатын. Онтон же тукун дигнах ие өйгүн ханагын олону кене хайындарар кыга уох. Кене аналатын боллага. Иннеген ити индик ятака хүддәген ылыналлар онна билеген оннор аксыз кыласа олоро улакан ити биги кен туттар литература бут романдарын наа сөбүлән агалдар. Бу чакча актакпын эремин бу ол тылым байыр эбит. Тылым байыр боллагына механабын толору этере биппин. Ол жол эбит диен. Худур готу кеттек. Улахан стихи батты. Инне мен кыртык эбен этекпин барабын обществога жөнгө. Бу национальный ден боллагына арыйдаганы түйрөтөн атынык эйдебүлеме бар. Бехи каяндаганы бу бары бир тылына саңырыктаакпыт, бары бирге жактаакпыт, бир аласка уруктаакпыт тихудук. Эти төрдүттөн сыга эйдебүлген ханыбын. Этини туханан атынык эме жоңго тирердин жандардаганы баалар. Диңер будду корунаакты кылан курдоко андай дүрдүтүнөн атын домуктар бээлерин үгөстөрүн тылдарын тупутунан атын жөнү кытта тегене ханжалар. Эмнек нуруттар элбектер бээлери суруктаакты бешиктаактар. Биги итет үттөн жөмүзөр эдибли тирендер бу болдор бирүксүнден багахана алакпын. Экинен бу өнөрүн хубутага каңаласкы өктөмгө ксенофон таптар деген жекергенге барат. Кимибизе бара деп дедик болот. Юхабилиттен көхөн келен орбуттар. Үч ой байтык бээлери эки оголорун таанан хетте огону ийте олоролдору бит. Же кергенге толору хакалы хаңараллар. Ону таанан боростой сака жонун быхытынан тон арас онун маннык кыллары ийтендер. Эби жарым осталдыр. Ол жарыктарын, тигайларын, курсоларын, кустарын, казаларын, бартын оголоро көрөллөр истелдер. Аны кылып така бизнес куддук. Ток куйданыр тернелдер. Бу манттан мен агыбын. Манттан мен агыбын. Маны мен каннат ылыбыны. Батсап группалары терелдер. Батсап группага сурусаллар. Ону таханан бу генетен арбытын куддук. Ютубтан онтан манттан билийни буланнар. Ошо кайдах. Сайдык таахын себи дендер. Жөө батык үлүлөр ханасын тернелдер. Жөө бай жандар ни баллар, же керген солтата лаппалыхан билими ягамы. Теоны тиге көрүүгө үйрөтүүгө. Мен бир үтүк колобуру кепсиектен багарабын, быйыл боллаган темусустар хүтбетте күнүгөр республика күнүгөр хөптү бехендер эммит. Эркеер кире бу кең арттыгын жарыярбыт. Эмир биллер көстөр туугар проекттер бар болуктактар. Спутниктер эхендерден аны боллаган үйө бүлүлөргө наа жүгө баскан диен ол оону интеллектуалны өттүнөн хайыннарар аңнуулактар. Аны агыс сыл тарийбиттер аны боллаган хүрдө хаңарымет беге быйылыттан республика тахамыгар тарийдак битине онда бу ол ого өйүн ханаатын тургутан көрөн кинилер билийлерин көрүүлөрүн кинилер кыяктарын бу үлөбетигер туханнакпына кайдак болуу диен жана боллаана наа жүгө көн күрес болла бир неделени быха биэс түхүмагынан били төрүтчүттөн хаңалааммыт кохоон айыйга тие түхүмактеммит ырыттыбыт жаманына кайдагары хөпкө багай таяннабыт тиханаатыбыт того жетер билигин интеллектуальный лидердер иитер кемкелле этерге жери билигин хирбит хаппааха дааны бүтөн эрер этерге жери баары атыылаабаккыбыт биги суоктан баары оңуруоктаакпыт диен олата биги ти илдархамыт асен сергеевич креативный экономиканы
ханы хайнарыхтах питинетер, он дебу өйү хананы бахылыр, норуоттырын индикетинде тутан қалар жоммутын белем нирге бүрдәчө аңны болдонун. Оғлар наа жүйдік этеллер, тоғы бұл бәйлерін састылақтыры кенеге ақпаттырын, тоғы жейгер жейінен кепсеті хуақ бол бұтуын, ол онды бұхар арылар, тол күйдіра бұра еттіра, кәндігетін қайдағыра төмсүйді күліп тоңыра мұдеті олаттыры күтті үллі әтіпіне бағар әрге құчуе бұра еттір тақы ықтырын хөбәбеттерінен, түгінен туғынан әйілгі өнігі күттіғарын дейін, онына бағар қылар болағына телевидинен өнгөетіне көрдір еққа хөп аңылы формат бұхытын әтчоғына. Бұханаға күтті еққа хөп күсеттінен дені әте хақатылың, литературатын, историятын үйереті тағыма мек өстен келер. Бұ үйерені әтчін өңе, де библиотека түхөлі лейірі, музейдер бұт түхө суалталақтыра де білден келер. Кемі жөйді көлілі оларыра, кемі тәрге дере хетемінге кейбек оларыра мек көстерінен бұ үйерек министерствітін өттіттірі ме бір инструмент бұхытынан қайдақ бәлі документы бол баққа жыңнақты қайда құлалі олар оларын маңдық тұтаналан көрерге ме әпті ақнема көттік. Үрдеген тіргені еті күджік, мен қайдарам маңдық бір проекті құнаға бағаралар бұтым, тұқ ұрқаттар бағалар еті еген. Ол қайдар еті тұғы ағарын кепісті бейге олақ кескілге тиен келді бұд. Енді кеті қайдақ білеген қайдағай, онына осыдан қайда қайдығын сөбі кескі бұ концепция, халғы қайдақ болуай деген кепсеті екерен қалы бұд. Ите обсанын тұн ұрақаттар қаны бағар бар бұлықтыр, қан бағар бар бұлықтыр. Ұрақаттар бағылыр әте. Омын бастылын тұр әте екім бағар бұл бәбіт өрекпет дегін оңырыр бұты жа үшемінің пыламыд. Дегі 16-та бар яғын оңырыр бұты. Сөп ол хақаны жоңы маңның оңырыр қа хөптен өреттек бұт жа ұсқолылары. Екес күрдік болдағына жа ұшыталары бәлім нәхін. Кейірер олар иыларға бірдігер сөпті бәйектәктер, білектәктер. Ол құрдықтың бәдірін предметтерін, олақ наға жөдік білелдерін тағынан олар үкке тылынан өретейіне, атын тылынан бұхарыны, дәрі бұл маңдық ұлқан бағай чинчи бар бұды бұл. Фамин Михаил Матвеевич ұлғағына көңіләхінен, Шамай Мария Ивановна көңіләхінен. Бұл түрі әбіт тылғыттан, ғыразу омықтылығар өретейден, чәп-четер құлдыра сыйылдақ деп құрдық. Итінге әмел бәк өлі бар бұты денет еқпін бағар бұрын, бігі олаты бұ технология бұтын, өретер технология бұтын мехайыннарарға дейін құрдық. Оны ғыразы ұлыл бұтшы білі хатыр бәлем жонлары мес оқтыр әте, өлің тоқылары педагогтары бұл өліхеттері бәлем нерге әмел өсілдәң ұстықтар балдарды. Аны тұрын бұл өрек айгеттегер атын жонлар кейд біттір. Норвот мастырдырына ға олық күйіске кейд біттірі, оғылыр күттілі өлі әбіттірі. Атын айгеттен культурада айгеті болын, спорттан айгеті болын, атын жонлар келенлер өлі әбіттірі. Оны әме білі бұл өректен тұғы, әме білі педагогика төріттірін, әме кепсі еққа әті еққан әдеті болды. Методистікі үліні наға күйіске жөрелен ұтылды бұта. Мен ол научный чинчен институт тұғынан дәрі деп бәппен, потому что төріттерін кенерің ордақтыр өйтіғынан. Аха, өнінде 16-та вариант олғағына оңыр бұп бұт олық үрдәқ, білі керен бәбіт бұл үптәқ қатшылақ, әте үшені план оңыр бұт өреген наға олыған тұхылағыды. Оны тұхынатын, конечно, материалы техниске база бұт олық ондығы үші ете деркек бұт соқ, барыта типовой ахуа қайдары тұтулар әте, мәсіделер әте, оның инфраструктураны хайынны бұп бұрыстыра, анығы бұтын абырудыванилары осқоларға бар болуқ тақтыр ден, ол бұп бұрыстыр біре тұрулара. Оны тұн хүрде қалбек, қаған бағары тұн бұ өре қайгетегер халаячынан келбет министрдерден хағылан, провиста халаячылырғар, бейреспекуатса халаячылырғар тие, оны тихік бұхытынан көрін, әлбек бұхарыны ұлдан тұн үрелер бәрі тұрдақтыр де. Самай тұн бір тұн хатаммата көтті демінет еқпін бағарын сөп. Те фундаментаны предметтері де хақылы түрәвіттіңін өреті еққа дейін олық бүлді қамсағын бол бұта. Термелайыске бұл прос бұғыты тұр бұта, мөккөр бұға бол бұта. Оқыматтан олық күрдірдіға жоқ фундаментаны бірді, химияды болдың, математика, хембер үкі тұлынан бұхарыта бар, оқыны бұрын өретейті хембер бұл төрет науқа тұлынан өретілдіяқтақ дейін. Оқыны бұрын әлбәқ бай, олымна жа нарботыққа бұғаты, өле бұғаты оңғылды бұта, гуманитарны бұчинчин институтын күтті, атында чонайдары күтті, нәлбәқ өле бар бұта. Оқыны бұрын тұн оңнық тихік, бірең қолыра хәттес қасқа деймет ұлғаған тоқтап, қолыра тұл бас үшемне, қолыра биология даңы болдың.
атандан предметтер болуннар тылбас быытынан хеттис классы барыктын хептен ото билин начальный классларга халлылар үксүн дене технада окунма оригинальный учебниктер бу бебит бири олох путугар хепте учебниктер оңурулара билигин дагыны бар көрдөһүн быытынын тугунан аны теңетон халгемия үлелие канада ден этекмин барын тон үгүс өрүттере тон бу принциптер опсе төрүттере барта бар болма олох хайдан иште аны кытта тебистеңеме сайдан ихта бут она аңарда тебистеңер бол бакка би ырагы ырак сагактар көрүктө бут өтө көрөмүтлөр ихта Федосичерине осы сепкетте тигер хаттар тустарынан мен биле Үссыл Владивосток коракаларын билен келдим де бу мен академиянын онна үлөлөрүмүн учуталдарга тарбиле кепсети бер олор бут колбур кепсепин барын күн бүгүн эме бол бар бес колбур бутер рак ирам барамын жомар тебин чабу ворл скиллс деген камсагым бар буйнумаларын туганамыт оголор бутун сатып алгы берди хейин учуталдарым бары завучтарым эндерим Михаил Петрович бу табылыбат жыла бияка фугуос деген бар дейли онтон бир туура бар бапыт бир каяндаган ол эрде билинен үертиктеакти барогулан көрүхайын барамы кыттан көрүхайын оголор бутон туохитагастиактын көрөн барамы салгы жаханыкпыт дейт ча барамы тиндигенан инделерин ламын кытындыбыт онтон кэлендер Михаил Петрович Мана бихи спокойно вертерепит. Вертерепит и досебит. Бихи как нам баран, джабу манна, манна, надо денер. А я хочу, чтобы нам бирли. Это бирли. Это бирли. Это бирли. Это бирли. Это бирли. Это фугуос, джен фугуос, оларен, жадук то куйдан, кердока, он нам нетон, кемуллер баллар. Он нам нетон, хатан, учебный надо был. Он нам нетон, хатан, учебный план, он руха надо, ол тоже, джен вертерепит, надо, кепсиха надо. И кис колобрум. Я бы теряют то на литературу, но он на учетал, ой, было дело, столько учетал. Уровень о себе чаганен, эльбети хадян, и дебили, хадах то ларом тиди. Учетал ларом. Бетон, ну учетал на барьер, ты ведь учетал на бехавар. Он буча аспутин беги, ну чавуттал он, о себе дрингате не вертерге. Барихайн, тут тоже индилер. А хадах полуто, то бы примориер, дитна, хурьячи, вагата бар. Жо бахурьячылар баллар. Олар айымняларын оларга берти хайна дейбит. То, оны билерлер айди. Этиндик арыйдаганы туспаттан эме биле атамат өттөн токуйдаганнар баллар. Оны кыртык креативный деп кылы атындык токуйдан осынан бартан туханан тарыхы кеп кеханы бит. Ол бий бабит сурьячылар бит айымняларын Сахалыры бол баккара нучалы, эме нучатылынан үйөртер оголорго даганы кепсек бүтүн сеп булай. Бүтүнлүк региональный компания деген булар. Билинги тугунан ол региональный компанияны эме толору туганан үйөрттек бүтүн биги республика бут народтарын культуратын үгөстерин, сурьячыларын биги олор бул бары бүтүн билер булуктар. Эти биги кепсетти бит сүрүн тосколдорун тугунан опсайнан бу билигин кайдак үлөлүк камсы олор бутугунан кепсетти бит оттон алгы кайдак болугай ол тугунан кепсетти хайын эти Геннадий Иванович этте эти огону итиге тосколдор тустарынан онтон келер төлөнө битигер биги тух утаруунарда бу концепция бит кайдак болуктагай өсө кайдак айдыр тийикте айди Стратегия корбит, стратегия развития образования, открытое образование, бо аны гайдыттан халба курду кайдак итектек бут эден. Он такой бутын билиген аны туактамыт бу макро регионнарынын көрөнөп, болар бу республикат барта тустус боротолдарда, жана билиген бу кулара бүлүү бөлөк улустарын же бүлүүскө образовательный форум деген аттамыт 2019 жылга, ондон бир 2 жылга бир жылга бул ханыме форумы деп. Онда барта эми ыртын көрүү, инники хайдыны тымтыктанын көрүү деп курдук да этиндиктер этиндик вопростарга элбектик толкуйдуубут онон ол хайыннар яктаак бит деген
оттон билигин оттон эттим же кудра эбэ кайсыгалар балдыр ден. Оттон Михаил Петрович эмне билигин оттон бэтэме көрүүлөрдө үрөх министерствети болду. Хамы сүрүн сүрүндүр оттон телисте биттугунан, аха. Анан эми эндик эбэ кайсыгалар көрөм барамбыт биги өссө өтө өтө көрөмүт билигин бу дойду бир республикатурдан алынып стратегия бар хеп отот икки кылганды хайдыктап. Бехон сылгылы анарын көрүүк тап ден же стратегия бите көрүп түбөннөрөн. Бирин кайдах бо үрөх айгетин териях тахпыты. Бэбит кайдах качын ях тахпыты. Оны бо аныгы тон хайдыны кытта тенге өсө хорогон биле урутан көрүх тахпыты ден оннук бирин тон кепсетилер бара туралдар. Бидди предметтерин алар булакканы предметине айгелеринен онтон осенен бо ити онна эби үрөх тахын ресурсларын ити онны эйгени териге эйгени териген аңардас бу үрөк эйгетин токтор болбата атын телтелер атын бу токтор тун общественный общественность эми кайдак кыттыкта ден бирин онду көрүүлөр оңхулда туралдар онун мен нехилениеттин эми ол жылдарга курдук же күрдөк активне дегетини киллер яктере жүллер яктере онун бу оннук документ ылдарга көмөл яктере дегенибин тогодо онну бирин бары кыттыстылар бу Бихиге хотуулу илинги федеральный университет бытты болдон. Федеральный тахамна гарас тухтар структураларда, чичер институттарда болдонлар, атын институттарда болдонлар. Оны бу общественный семесин бир бәтін наха чөйдік, әлбәқтік бәтін санатын етер. Мен орды ки тухоғыламын олаға тебінде. Бірген инновационный сколалар әме ол хағына құрды көп. Олақ босқы барам-барамыд қайдақ болы бұты идеңе, ете инновационный авторский сколалар, инновационный площадкалар. Наха элбэх саңаны келдер биттер сөйп. Оның бұты бүй дөйдірінен даже бастың осқолылар, бастың учуталылар, бұл индикетон бұлі сирдир бұл мандық площадкаларға онына элбэх әтейлерді құрғым таққа чыққыт, оныңдықтан халғы бар яға дейін. Нұн бі деген тұн мен ханық бар етінге өссі көрілері ұрытан 30 сыл бұт болды. Оқылма бі ол аңардыс тәңжет осыта 11 жылда қылылып түрі документен болба кетеп бетін көрді қасты концепцион оңыран хайындарын келдіп деп деген. Бірген ол атыны стратегияларға тақысты бұт. Оны жақайда хайындарын мұт бірген үтчаттар бұтын кескілі қына, оны баңығы үйеға тұрықта қына етер бетін оны толқ көйді ұқта қыт. Бастатан тұрын үйерақ оғыны осқола келдерім бұл осқолаттан тағар ере. Олеген лаппа ұрағы сүрбелі ұтты ғылы көрін. Бұл оғы қайдақ ұлатан үйеріктінен декерген тірінен үлігет кейіп олары еден тол күйттен бұланылылықтақ. Енді адағатан әтаққаттан маған әтен ғарбатым күдік кім кәрдейс бәтеме тұспа ердебілдерді ویژه کردن لروبت، اول ادبیلرگا اولوگرامت من هنابر فیدوسیسینا میتن ترابن سخه ارسپولیکاتن ویژگان که هت شربه بیروس ویژگا دیان هنگا کنسپسیا ولخت. یا بو کنسپسیا بتر بلیگن بار ارکه بیتن اته اگونو یتر کنسپسیا بتن بو سعی نمالاره خیدخ تو هنابته خیدخ ساین نرابته خیدخ اسکولر کایا اولوسکا اولوسیگر کاین هلیکه بار بلوخت اخترن بلانان ولارو یه خیدخ ساین نرابته دیان اتیلر سانالر اتیم میت جونگتری لیخت اخپید اونو اول کنسپسیانن لیخت اخپیدن بلان نخپن بیم توس بیله بر باستان تو رتی دیکرگن سولتانو تو هنامی اتن تربن دیکرگن بله اگونی یتر سرین اینستیتوت بیتنان بولار بولگانه بلیغی ویژه بهیج بو اتن کارتارگا ولار بهیت بیرد دلختر بته بیا اگلرنم ایتالریار هفته ویژه پرگرامالرین ماتریاللرین لیتراتورالرین اینترنت سیتمین نمیاد دکان ترگاتیخت اخبار شونن تو بهم کریبر بولو بقدر اگردس بهم کریبر میهن آبر بیگی چپت بهتر لپاتوسپا کیان کریلخ بوله تا دی کنسپسی بار خاموتن تیمیگونن بلو ولارن بو چت کلن دویدتون توگر خیلی خوب لیختیاری بو دویدتور کنک پروژتگی کردن لیختیاری دیان امیه سعی کریلری بهت ارتا هست آخه چت بیت پی لیختیار خود و نولر تیمتر لیختیار خود. ولاته اسی کنسپسی خود را حالگی تا
Он еще блин, отой атын көрі бар наука хеп, аңдас бо программаны нәрбелілі бітінен болтық, оғы бәйтін жоғырын таланын көрін. Бағар кіне қандыгері қайысқаға, ордық түргенлік барыға, қандыгері қайысқаға бап, ше олық сағын ахардан барын, қандыгері кем келдіға дебік күрдік. Он еще блин, аттарын, тұрын үйретейін дейін білін, олық сүрді қалбақ бұл наука олық ұрақ барды. Он атын бұл немалар әмел бәтілер, оны білген бары тұхан яқпытынады. Оны олран қалбаққа, чон та қандыгері білі ұйы кәддері бар дебек кәбет, бәбет олық смелы құрсынлық ұлынаммыз, олық жаханаммыз, мен небет декі барын яқпытынады. Олран қалақ бұл, олран қалды яқпыт. Әбетер бұл 30 сылы, бейхон сылы көрер бүтігер татым болады. Олығын етіңемен бұл етекпін бағарабын бары, олық жөйді күттіған, жүлліген, кескілләғі көрін, бұл хайдықтан қалбаққы құрдық. Оны бастан тұрдың кейіне-кейі бұйытынан ететтен хағылан, бұл кенеяқа олығын болғымтының ұрықпын бағарабын. Оны білген арас тоқтар балдар, ұрға оғылар балдар, хайдыла оғылар балдар, құрықтарын атан, тәппетін құрдық атан қайсықаннан баралдар. Оқынан баран ке, қаз бейді оғы олық күліс болан, қаз бейді оғын хайынларан, қаз бейді оғыны бұл олыққа білімнәк қына етерге оны қалдықтақпыт. Беге осқолаға оғыны олыққа бердіқтақпыт. Олығы қайдақ олар өргөдегергені қайдақтырынерге. Одна была математика солдата твоя, химия солдата твоя. Бюрексите, ол чертитнен, то барыхтах, бюрах терехне. Ол, ну, где табан иллятах пятнатон. Усенен табан иллил работ, ах республика тир. Оларен все тиха ити хананы дирингетен чахче кенгнук туттан иллятах пятна. Идника титюр мета бугастах буди. Дикінді доғаттыр кілдік наға интерегені кепсеті болыла, әйгер аға білетен істебікке тұны көрбіп болуқтақыт, күдік тағаны бігі олар бұд барық түн хайдылақ болуқтақтыр. Ол тұғығыр тоқ бар тоң ұлылар. Тоқ бар бұ осколалар, ұчуталылар, бұ институттар, онына арастерілтелер, халаятчылар, бұқа бары бігі олар бұд барық түнін хайдылақ,
бо олоққа олақ қалбаққа тәбістенге сайдан кендер инникелері кенчәрі үтчәппіт индиките олоқ сағақтара сырдық онына дженке боларын тоғыр бөле қамсы ғыджалар дейл әтек қынады бұ беге бүгін концепция бұд ұлылы бұда отут сылығыр анан кепсетіні бұпыты үрттеғін тірейіней мен хана бар әтейлері онына кепсені хитті біттен. Бұл келбіт әжеттар бұдығыр ес сүрек біттен әхак қытыттан мақтана бұн. Онына кендерге үлелері қамнастарғыр хетейіні бағары қайын. Беге бұл оғылыр бұд, онына беге республика бұд сайдыдығыр келдер біт, қылаттарғыр кендерге ес сүрек біттен мақтаныған. Онына күнді көрәтшігір, аныңгі береге көсі қадері.